Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, үлэһит бар дьоммут, ытыктабыллаах тыыл үлэ бэтэрээннэрэ, кэнэҕэс кэнчээри ыччаттарбыт, бүгүн кырыыстаах сэрии бүппүтэ, Улуу Кыайыы олохтоммута 76 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх күҥҥэ Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сырдык тыыннарын толук уурбут биир дойдулаахтарбытын, буойуттары, сэрии, тыыл үлэ бэтэрээннэрин сэрии түмүктэммит күнүнэн эҕэрдэлии миитиҥҥэ кэлэн турабыт. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сыллара сылтан сыл аайы төһө да ыраатан истэллэр, норуот холобура суох хорсун быһыыта, эйэ, көҥүл иһин охсуһуута, килбиэннээх кыайыыта, олорон ааспыт ураты олоҕо, история хаһан да өлбөөдүйбэт чаҕылхай страницалара буолан биһиги өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр мэлдьи тыыннаахтар. Өстөөх хадаар майгытын этинэн-хаанынан билбит мындыр толкуйдаах саха уолаттара өрөгөй ырыата доҕуһуоллаах кыайыы-хотуу аргыстаах эргиллэн кэлбиттэрэ төрөөбүт түөлбэ алаастарыгар. Бүгүҥҥү долгутуулаах күҥҥэ Кыайыы пааматынньыгар Улуу Кыайыы сэттэ сылыгар анаан сэрии түмүктэммит күнүгэр албан ааттаах буойуннарбытыгар сүгүрүйэн, нэһилиэкпит аатыттан ким да умнуллубат, туох да умнуллубат өйдөбүнньүк венок уурарбытын көҥүллээн. Склонитесь, люди, и молод, и стар, в честь тех, кто за счастье, кто жизнь ради жизни отдал. Будем же помнить каждого и поименно, воинов славных, в нашей земле погребенных, тех, кто победу нам добывал в 45-м и оставался до смертного часа солдатом. Слава героям! Вечная слава и вечная память! Мы помним вас, родные! Вы останетесь навечно в наших сердцах, солдаты Великой Победы! Улуу сэрии хонуутуттан эргийбэтэх буойуттары чуумпуран тураммыт кэриэстиэҕиҥ, албан ааттарын. Кэлэр кэмҥэ номох буолан кэриэстэнэр хас ааттара мэлдьи герой буолан үйэлэргэ сылдьыахтара. Турдубут бука бары сүһүөхпүтүгэр саҥата суох нөрүйэн, Туруҥ! Охсуһуу толоонугар охтубут буойуттары бу түгэҥҥэ кэриэстээн, биир мүнүүтэ улуу чуумпуга иһийэн истиҥ. Сүрэххит тиҥиргии тэбэр тыаһын. Эдэр олохторун толук уурбут буойуттар тиһэх тылларын туруҥ аҕа көлүөнэ эдэр сааһын сүһүөххэ туран сүгүрүйэ кэриэстии. Улуу Кыайыыны уһансыбыт албан ааттаах тыыл үлэ бэтэрээннэригэр махтал бастыҥын, эҕэрдэ эйэҕэһин тиэрдэбит. Эһиги билигин даҕаны дьиэ кэргэҥҥитигэр эрэллээх эркин, бөҕө тирэх, сырдатар суолдьут буолаҥҥыт бүгүҥҥү түбүктэри үмүрүтүөҕүт. Биһиги саргылаах сарсыҥҥыбыт туһугар эдэрдии эрчимнээх, салгыбат сындааһыннаах, уостубат тэтимнээх үлэҕитинэн биһиги мэлдьи киэн туттабыт. Бу сэриигэ түмүктэммит күн эһиэхэҕэ эҕэрдэ! Ол улуу күнү уһансыбыт дьоннорго, өлөр өлүү үөһүгэр, өрөгөй кыайыы туһугар өлө-тиллэ үлэлээбит үгүс элбэх үтүөлэрдээх, үрүҥ баттах киэргэллээх кырдьа барбыт дьоннорго эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүҥҥү күн үөрүүлээх түгэнигэр эҕэрдэ тылы биэрэбит. Муниципальнай тэриллии Мэҥэдьэк нэһилиэгэ олохтоох дьаһалта баһылыгар Васильев Егор Пантелеймоновичка. Үтүө күн буолуохтун Мэҥэдьэк нэһилиэк олохтоохторо, ыраах олорор биир дойдулаахтарбыт, үлэ тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, эһигини бу Улуу Кыайыы 76 сылынан ититик истиҥник олохтоох дьаһалта аатыттан уонна олохтоох депутаттар сэбиэттэрин ааттан итинник истиҥник эҕэрдэлиирин көҥүллээх. Баҕарыа этим эһиэхэ бу сэрии ыарыыларын эттэринэн-хааннарынан билбит сэрии сылын оҕолоро, тыыл бэтэрээннэрэ эһиги харыстаммакка кытаанахтык үлэлээбит биһиги бу сырдык кэрэ дьоллоох олохпут салҕанарыгар инники кэскили эһиги түстээбиккит уонна мантан барбыт сэриигэ сылдьыбыт, сэрииттэн эргиллэн кэлбит биһиги хорсун буойуттарбыт бу бэйэлэрин олохторун харыстаабакка туран сэриилэһэн биһигини маннык сырдык олоххо тиэрдэн тураллар. Историяны киһи умнуохтаах, тоҕо да билигин эҥин саҥа иһилиннэр даҕаны биһиги сэрии ыарылларын умнубаппыт. Сэрии ыалларыгар бэйэлэрин хастаах үлэлээт бу биһиги колхоз председателлэрэ атыы таала Мэгэдьэк колхоз председателлэрэ бэйэлэрин эмиэ чулуу быһыылары көрдөрөн бу дьону хоргуппакка буолан сэрии ыһылларын бэйэлэрин олохтоохторун этэҥҥэ кыстатаннар таһааран ол сыллары ыарыылара ааспыттара. Биһиэхэ биллэрин курдук ол сылга Бакатыы нэһилиэк нэһилиэгин холкуоһун председателэ Егоров Ион Семенович биллэр ол күн үчүгэй дьаһалайан бэйэтин нэһилиэгин дьонун хоргутуттан быыһаабыта уонна улаҕадаҕа сэбиэт председателэ Архипов Алексей Архипович буолар. Кини эмиэ сэбиэтинэн бэйэтин кэмигэр ол үлэлээн, өр сылларга үлэлээн пенсия таххан манна олорон олорбута. Онон ити кинилэр Тэриһи ылар үлэлээх биһиги биир дойдулаахтарбыт манна олорор нэһилиэк олохтоохторун эһэлэрин, эбэлэрин ол кэмнээҕи ыарыһыгар билбит дьоҥҥо барыларыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна ол эһэлэрин, эбэлэрин ааттарын биһиги үйэтитиэх тустаахпыт уонна эһиги сылдьыбыт биһиги буойуттарын эмиэ саныах тустаахпыт. Барыбытыгар дьоллоох-соргулаах уһун олоҕу барҕарабын. Дьоллоох буолуҥ. Бүгүҥҥү ыар эриирдии мускуурдары тулуйбут ийэлэргэ, эдьиийдэргэ, убайдарга, Ийэ дойдубутун быыһаан ылбыт буойуннары, тыыл үлэһиттэрин биһиги муҥура суох махталынан кэриэстиир ытык иэспит. Күндү нэһилиэкпит бар дьоно, Улуу Кыайыыны аҕалсыбыт саллааттар, тыыл кыһалҕалаах олоҕун олорбуттар кэм-кэрдии ааһан бу үөрүүлээх күҥҥэ үгүстэрэ кыайан тиийбэтилэр. Аҕа көлүөнэ эриирдээх-мускуурдаах араас историческай түгэннэрдээх олоҕуттан биир кэрдииһин Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии сылларын фронт уонна тыыл кыттыылаахтарынан киэн туттан, албан ааттарыгар сүгүрүйэн, кинилэр сырдык тыыннарын кэриэстиир өйдөбүнньүк түгэни түмүктүүбүт. Хааннаах сэрии хаһан да аны хатыламматын. Таптал, үөрүү, дьол эйэ арчылаатын бар дьоммутун. Уруй буоллун уот балысхан уордаах сэрии сорун көрбүт, сиэмэх фашист үөрүн кыайан дойдуларыгар төннүбүт саха хорсун буойуннарыгар, улуу Ньургун боотурдарыгар. Уот сэрии хонуутуттан төннүбэтэх буойуттар олох баарын тухары кэриэстэнэ турдуннар. Ийэ дойду туһугар толук уурбут олохторо умнуллубат уот буолан төлөннөрө турдун. Көрдüm bir, көрдüm beş, Tırnaklarımı basırlara, Acılar seni koydu yarı. Сэрии.